Kuv ntxub cov tib neeg uas thaum yus haj tseem hlub hlub nws, yus haj tseem tshua tshua nws, es nws saib yus tsis raug li. Yus niaj hnub sau ntawv rau nws, niaj hnub hu rau nws, niaj hnub noog nws moo, los nws haj tseem cem, haj tseem hais rau yus tias tsis muaj hauj lwm ua li los cas, tsis txawj noj tsis txawj haus li los cas, niaj hnub hu rau nws tas li xwb. Tej zaum yus hu mus ti xaim w los nws twb tsis khuv los hais tias thov txim, haj tseem nrog tus no tus no tham, haj tseem nrog tej phooj ywg niam txiv txheeb ze tham, tham haj tseem ntxeev siab mus nrog lwm tus tham. Thaum yus twb txiav txim siab tau hais tias yus khiav tawm ntawm nws mus, yus twb tsis hlub nws lawm, es nws mam li los hais tias nws hlub yus npaum ub npaum no, nco yus npaum ub npaum no. Kuv hais rau koj tias koj ib lo lus hlub ib lo lus nco xwb cheem tsis tau kuv nyob lawm. Koj lub suab quaj thiab koj ib teg nkauj muag xwb cheem tsis tau kuv nyob lawm. Es zaj no kuj muaj tuaj ntawm ib tug noob xaus thiab na yom, los peb mus mloog ua ke. Kuv thiab kuv tus hluas nraug wb sib tham los tau peb lub xyoos no lawm. Wb yeej sib sib hlub kawg nkaus, tiam sis kuv tus hlub nws yog ib tug neeg heev heev siab kub kub, thiab nws yuav li nws lub siab nkaus xwb. Nws nyiam cem tej lus phem phem rau yus tas li. Txhua txhua zaus thaum wb muaj kev tsis sib nkag siab, kuv yeej yog tus mus thov nws tas li xwb. Yog tias nws ua txhaum los kuv yeej hais tsis tau nws li. Nws tias nws yeej paub nws lawm. Thiab yog thaum twg wb sib cav sib ceg, kuv txawm quaj thiab chim npaum li twg los nws yeej tsis quav ntsej kuv, yeej tsis khuv yuav los hais ib lo lus zoo yuav los ntxias kuv. Nws hais rau kuv tej phooj ywg hais tias kuv xav xav quaj ces cia kuv quaj kuv kom txaus xwb. Lub sij hawm wb sib ncaim mus deb, yog wb tsis sib haum ces nws yeej tsis quav ntsej kuv. Nws pw nws tsaug nws zog, kuv hais kuv lus los nws tias kom kuv txhob hais nws, dhuav dhuav kuv li lawm. Kuv yeej paub tias muaj qee zaus kuv yeej ua tsis yog, tiam sis qhov nws tsis nyiam nws yeej tsis qhia kuv li, nws kom kuv xav kuv xwb. Txog ib hnub tseem ceeb twg nws tsis muaj khoom plig rau kuv los kuv yeej tsis xav li cas, thiab kuv hais lus zoo rau nws xwb los nws haj tseem hais tias txhob hais, nyias mam li paub nyias xwb. Kuv xav tias kuv maj mam ua, vam tias muaj ib hnub lawm yav tom ntej nws yuav hloov nws lub siab, nws yuav hloov nws txoj kev coj zoo li no. Tab sis kuv tos tos los tau peb lub xyoos no los nws yeej zoo li qub tas li xwb. Nws ua rau kuv tu siab heev, cia li ua rau kuv maj mam tseg tau nws lawm zuj zus. Los txog kiag rau hnub no zoo li kuv cia li tsis muaj qhov qhuas muab xwb dim dim rau nws, tsis muaj txoj kev raug zoo nrog nws, tsis muaj txoj kev cia siab rau nws lawm. Kuv txiav txim siab khiav tawm ntawm nws lub neej mus, tab sis thaum no nws ho tsis kam mus li lawm. Nws hais tias nws hlub kuv li ub li no, nws nim hlub kuv npaum ub npaum no, thiab puas yog hais tias kuv muaj tus tshiab lawm es kuv thiaj li yuav mus. Vim wb sib tham los tau tas ntuj no, kuv twb tsis tau ua phem rau nws li, tab sis zoo li zaum no kuv txias siab rau nws heev lawm, vim nws ua qee tsav qee yam ua rau kuv tsis muaj kev ntseeg siab, tsis muaj txoj kev cia siab rau nws lawm yav tom ntej lawm. Es yog li ntawd tij laug, koj sim pab xav seb qhov kuv yuav mus no nws yog los tsis yog, qhov kuv xaiv mus no nws yuav zoo los yog tsis zoo. Noob xaus es yog koj xwb na yom, koj thiaj li nyob txog ob peb xyoos na, koj thiaj li muab koj lub sij hawm, muab koj lub caij nyoog los mus laug rau ib tug neeg zoo li no los tau ob peb lub xyoos. Yog kuv tus kheej na, kuv twb muab nws nrauj ncua 30 hnub puag nram ntej ub lawm, twb tsis nyob los txog niaj hnub no. Ib tug neeg uas nws hlub yus na, phais ntawm ib ob lub xyoos ntawd xwb nws yeej tsis lam yuav ua rau yus mob siab, yeej tsis lam yuav ua rau yus nyuaj siab. Txawm ua los tsuas yog tias npas aws nws ua yuam kev, nws yeej txawj los thov txim, nws yeej txawj los ua zoo rau yus. Es niaj hnub ua xab xab ua xab xab ua rau yus mob npaum li cas los nws yeej tsis txawj hloov tsis txawj pauv. Kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus hais tias, zam txim los tsuas zam tau peb zaug xwb na. Lawv ntxeev siab rau koj, lawv ua tsis zoo rau koj, lawv ua rau koj chim siab, ua rau koj tu siab heev kawg los peb zaug xwb na. Dhau li ntawd zam txim tsis laib lawm na. Dhau li ntawd lawm tod ces yog tab meeg ua lawm xwb na. Ho yog hais tias hnub uas koj yuav ncaim nws mus, hnub uas koj yuav khiav ntawm nws mus na, es nws haj tseem los tias nws hlub koj npaum ub npaum no, nws tias nws nco koj npaum ub npaum no, ces yog nws xav los tsim txom koj, nws xav los tham laib koj xwb na. Nco ntsoov cia no cov phooj ywg. Yog tias xub no na, koj haj tseem rov qab mus hlub nws, koj haj tseem rov qab los mus zam txim rau nws ib zaug ntxiv na, Nws haj yam saib koj zoo ib yam ib tug neeg ruam tshaj plaws. Nws yuav saib koj zoo ib yam li ib tug poj niam seem nyob rau lub qab ntuj no na, tsis muaj ib tug txiv neej, es koj thiaj rov qab mus hlub nws na. Tsis kawg ib ob hlis xwb nws yeej rov qab coj nws tus cwj pwm qub rau koj. Tsis ntseeg los saib na. Yog li ntawd na, txoj kev uas yus xaiv los yav tom ntej haj tseem tshuav deb, haj tseem tshuav ntau, haj tseem tshuav dav. Tsis txhob muab koj lub neej, tsis txhob muab koj tus kheej coj los mus xaus rau ib tug neeg nws twb saib koj tsis muaj nuj nqis. Nco ntsoov cia na.